Dija né? Dija né tekané? Wis wangi bancai dah. Oh, rasa déwék, rasa déwék, makin anget. Yang anget, berarti tanda anget lah. Tuh, madan polisi 45, Bang Tawang. 45 kan, ya? Apa ada kelima, ya, jalan. Ada. Tuh, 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 kadén cai kan ngelayang gitu, dah. Ngelayang apa? Mara pesu, bojog anget, kadén anak itu, aduh. Apa anak anget, dah? Tawang, anak madan anget. Apa anget? Anget tol. Wakil aku, bilang, sama aku, betul, dengan. Yang penting kan bani nih, angot. Bani nih, angot. Oh, dia bani nih, angot, tapi tak. Terus pokoknya akan wakil lah, kalau ada raya, nah. Tapi dua, yang ada di bumi. Tapi dua, ada. Yang bani, sing kotor. Oh, bener, bener. Tuh, ngawang jani nak jak ewah. Ewah. Orang ewah, nak jak galuh. Orang ewah, anu, engké maksudnya tuh. Aluh, ini anu tuturan anaknya. Aluh, ini engké. Lah, anakku bercari-cari. Engké lah, anak karo aku. Waktu orang-orang di luar demen ati anak. Aku orang laki. Ewahnya doang. Ewahnya kengké. Bulanan yang tak kejalan, yang tak kami di rumah. Wadah, si murah, laki kan gitu, langsung ngomongin anak. Man, awak nomor dua, tuh, ngalih mantu. Tuh, ini mantu, nah, apa kamu nih, udah. Ya, ya, nah, nah. Adéng-adéng, nah, adéng-adéng, wong ini aku. Wong mana nih, weh? Tuh, maning kéto, lu cukup aja kéto, lah, kan, nak sing ada, sakti wong itu. Sing ada apa? Sing ada, sakti mungkin madan kena. Kena? Kena, paling tak. Engkén emang mana orang itu? Ida Betara lah. Betara engkén apa dah? Engkén apa Betara? Ida Betara suba rauh di perempatné ganti. Betara lagi ganti zaman. Sing kena munyi di brek itu nganggo lah sing kena lah kuang. Kemuliaan munyi Ratu Ida Betara. Muliaan raos ati Ratu Ida itu. Malih kata kuku dané jantan kalawan Ki Munyaraka. Munyaraka, dija Nyaraka Munyaraka né, nah. Paling pura pokokné. Dija. Wah, ada pangiring satu margan itu. Ngiring satu margan itu. Sama patih, patih madu itu, nah. Patih, patih madu. Oh. Itu nama patut yang bertak jatuh di mereka. Bertak jatuh itu maksudnya ini. Bang itu mau ya. Bang itu ya, ya, gimana? Oh, bang sing jalo jaga, sing jalo ganti lantas. Bang sing ganti sing mayatno, bang sing itu. Berarti jatuh itu penting di bumi ini. Penting ya, di bumi ini mereka. Apa yang namanya jatuh? Yadnya kan bakal kéwala dasar. Ini sing karo nawang. Dasarnya sing karo nawang. Apa dasar anak kena kemuliaannya? Dasar anak yadnya, anak liu, anak ora, kolot, anak mimin, betul. Liu dasar kemuliaannya. Oh, ada anak yadnya, mau berapa lah makan. Tapi mayadnya mau dresta nih ada. Dresta nih ada nih. Kéwala yadnya sing dadi kuangi mereka. Yadnya sing dadi kuangi. Apa ngaran itu? Yén cenikan dadi. Yén cenikan dadi. Oh, patut, lawané patut, aja patut, patut. Oh. Apa ngaran itu? Angkalepan. Patut kamu demen. Tuh, demennya mau patut. Maksudnya kayak gimana? Yén mau patut, dadi demen kéwala tuh pas liwat demen. Oh, artinya yén mau patut, dadi demen kéwala, demennya ada masih patut itu. Berarti gitu dah. Oh, kalau ajeng-ajeng ané mereka. Ajeng-ajeng ané. Sing ngejamin awak. Awak tuh. Yén mani kuan, mata ada nang anu lawang. Ada nang anu lawang. Oh, orang lebihan, apa lebihan buang ya. Oh, besik anggonané pengidang ajung ané mewah. Engké mana? Wah, ya dong jauh nang mereka. Oh, ngalih ni dong jauh itu kok enak. Mun yén jani muda jelék, asal ngawari kuala lah, kuanu ya, jauh masih orang. Kamu jangan make rambut sing ngidang bertemu rasa, ke jauh-jauh daripada dia menggendong, ya kan? Kang sing tuh nyudah nanang lian cai makada lah. Oh. Ida Patih Madu, Raden Pango. Dapung dateng lantas. Oh, ini, Bu. Yén tiang jagat kang sida menatap, mumpung wirayana aku luwih. Pang sing nanang ulian cai né makada. Ah, pang sing ulian wakil, ulian nanang. Upin para jana né makejang kang sida ngaturang ayah. Yén kéto jalan. Oh. Nah, nah, nah. Oh. Oh, iya. Aduh, jangan kami dina. Enggak, ini bicara, ya. Baik, awak gua nih, ada. Ini, ini, bicara, nih. Itu, Pak. Enggalan anak ning kamu, ngomong lah. Jangan, nih. Nah, nah, yang boleh kenceng. Ayo, mau masuk ke nanang durian. Bicara, nih, nah. Nah, itu jadi tepuk, jadi itu, laku, nah. Itu tepuk apa? Ya, bukan tepuk apa, ya, itu, lah. Angka, ya, cari ke tengah, itu, nulak, itu, patah. Engkén diri itu patah. Layakan bungut. Layak apa? Nah. Oh. Itu aja mirip. Aduh, aduh, Bang Ida, anak enak. Alah, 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 di mana? Gusti Patih. Titiang ampun nampak kiri-kiri. Penjuru undangan turun lah. Aduh, jangan, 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 jangan. Aduh. Ini jalan ini, ya? Nah, itu nama-nama ini, nah. Itu jalan mencet, itu jalan ini, nah.